Вакцинаш яц. Сан дегӀ, сан харжам. Ковид шайгара хӀоттийна геноцидан план ю. Иштта плакаташца эзарнашкахь нах арабевлира кӀиран дийнахь Брюсселерчу урамашка, Бельгин урхалло коронавирусна дуьхьал дехчу дехкаршна реза доций хоуьйтуш. Европехь уггар лакхара долу ун даржор сацорхьама керла юкъадаьккхинчу низамашца йоьзна ю протест. Бакъонашна юкъадогӀу лахарчу классашкара дешархошна маскаш лелор, иштта каникулаш яхъяр. Дешаран хьукматаш уггар лазар даржоран коьрта меттиг лору эксперташа. Цул совнаха протестхой реза бац ковид-19 уьнах вакцина йина я дукха хан йоцуш цамгар лайна ву аьлла терахьийн кепехь чувоьду бакъо юкъаяккхарна. И документ оьшу карарчу хенахь дукхахчу юкъараллин меттигашка воьдуш, барашка, ресторане воьдуш цхьаьна. ЛатӀаьмочу тренерна Сенаорт Алена и барамаш дискриминаци яр хета. Герт цӀе йолчу протестхочо чӀагӀдарца, хӀора садала хӀуманан бакъо ю ша-шен дегӀан дола дан. Ингалс-меттан хьехархочо Сандрина дийцарехь, юкъараллин дог-ойла чӀогӀа екъаелла ю. Кхиъна девлча тхуна оьшуш яц бертаза вакцинаци яр. Амма нийсархоша, лулахоша, белхан накъосташа доттагӀаша бен Ӏаткъам ницкъе бу. Доьзалехь цхьаьна бехачарна юкъахь а хуьлу иза. Суна хетарехь, бахархой дӀасабекъабелла бу. ГӀалин юккъерчу Къилбаседа Аьчканекъан вокзалехь йолаелла протестан акци ерзийра Еврокварталехь. Протестхойн ковра полисхойн кордон юхо гӀиртира 50 шеран паркан гергахь. Низамаш лардархошна тӀедеш шишанаш, петардаш кхийса буьйлабелира царах цхьаберш. Полицино дуьхьал бӀаьргех хиш оьгӀуьйту газ, хиш диттира. ТАСС агенталлин корреспонденто оцу меттигерчу бинчу хаамца, протесте баьхкинчараллах дукхахберш баьхкинера манифестацин кийча. Газан туьтмаьжгаш, велосипедан я мотоциклан шлем коьрта а техкина, къепедацарш нислахь а.